Waray aprobari han High-Level Vatican Commission an pag-elehir hin mga kababayin-an nga Katoliko para maging deaconate. An resulta ay nagpapakita nga nagpapabilin la gihapon an practice hin male clergy. Sumala han komisyon, base ha ira historical ngan theological study, diri pa angay igpatuman an pag-ordinar hin kababayin-an komo diakono. Damo daw iton pwede nga papel hiton mga deacons, pero diri an pagselebrar han misa. Pira ha ira iton pwede buhaton amo an pagbunyag, witness hin kasal, magmisa hiton patay ngan iba pa. Ha iba nga parte hiton kalibutan, pwede hira manguna hiton misa kon waray padi, pero an padi la gihapon an magse-celebrate hini. An issue han women deacons nagtikang pa han panahon ni Pope Francis, nga nag-abri hin pag-aram dida han 2016, pinaagi han pagtukod hin komisyon. May-ada naman mga naging kritisismo bahin han resulta. Usa hini hi theologian Phyllis Zagano, nga miyembro han syahan nga komisyon. Sumala ha iya, an dokumento nagpapakita la han negatibo nga impormasyon tikang han nauna nga pag-aram. An report ini ginpadara ngadto kan Pope Leo pinaagi hin surat ni Italian Cardinal Giuseppe Petrocchi, nga nanguna han ikaduha nga komisyon nga ginhimo ni Pope Francis. Ngada yana, wara pa hi Pope Leo paghatag hin opisyal nga reaksyon mahitungod han resulta kontra han posibilidad hin women deacons. Padayon an diskusyon han bug-os nga singbahan, samtang may mga religious experts nga nagpahinumdom nga ha early church, may mga kababayin-an nga nagserbi komo diakono, sugad kan Phoebe nga ginngaranan ni Saint Paul dida han iya surat.